Здорово. Вот, иди смотри, откуда он. Всё переломал. Это что-то страшное. Зрелище.